Hast du voll so einen Schrecklichen gemacht, oder was? Nein, gut hübsch im Fall. Ah, okay. Aha. Forgive this. We paid up this month. Someone paid more. Ja, easy. What happened? We got arrested. No, Oh Gott, us. Ey. Burke's right. So We schlimm. traded our dicks in for pussies. Seriously. Movie deals, Na, ich find's commercials. Super. Ja, okay. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink. Our brand's worth a shitload of money. Is that what it's all about? It's always about the money, Mr. Depp. Which is precisely Oh, why our shit. Employer wishes to speak with Das you. Game ist so kaputt, ey. Das ist so. Siehst du jetzt die nicht, oder was? Nein, ich sehe nur mich. Ah. Du siehst mich auch nicht, oder? Ah. You have any idea who you're fucking with here? Of course. A remarkable likeness. Oh Gott, ey. His visions are realized, and I am Oh, Philippe Laurent, Mann, ey, ich chairman kann of a nicht mehr, ey. multinational organization called the Syndicate. Never heard of it. Philippe Long. Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are Es still wird bleeding at this point. spannend. Es wird spannend. Actually, I wonder why my foot's not up your ass Aha. at this point. Like it or not, Mr. Gatt, Sicher so ein fetter our Typ oder so, organization is ey. expanding. Ih, nein, Frau, ganz I am hübsch. Offering you the chance to Ja, leverage your ich assets kann mir das genau against your vorstellen, life. Mann, mit roten Augen und so einer Shit, ey. Und 100 Pro hat so einen verkackten Zombie gemacht, Media ey. Group is UC6. Which accounts for 66% of your monthly gross Aber revenue. Sicher nicht. That is before taxes, of course. Listen, you French fuck. Please. I am French fuck. So make yourself a fucking waffle. We're done here. And I have Hey, da gar nicht come to kaputt. A rational business arrangement. Ja, ich einfach gerade den Stuhl aus der Verantwortung. Jo. Das hat ein bisschen übermenschliche Kräfte. What the hell's going on? Scheiße, ist das eine Schönheit. You got a Ey. Bear. No, not without you. What, there's like half a dozen guys? I can take them. What about the plane? I'll fly it back to Stillwater. Also ganz ehrlich, wenn das jemand nicht schön findet, dann soll der das mal in die Kommentare schreiben. Details, details. Der Witz ist, sie sehen nur mein Bild. Go. I got you. Ja, aber Ja, nachher dann. Das wird schrecklich. Wo die Schiesserei, Mann. Schiesserei. Die Schiesserei. Scheisserei. Ja, aber sehen wir uns jetzt, oder was läuft? Jetzt geht keine Ahnung. We have other Nahkampf. Problems. Nicht, hä? This is your new captain speaking. Our Mal wie? updated flight plan has Ah, mit dem Lockenwickler. Ich bin so kaputt. I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight. And now Dad has a mic. Oh, Gott. Shit, Mann. Oh, ich werde angegriffen. Oh, I can see some of our passengers are getting restless. Sieht doch gut aus. Ey, du siehst aus wie die Niobe, Mann, von Matrix. Wo bist du, Mann? Oh, Mann, Herr. Schreckgespenst. Also, vorher schießt etwas, oder? Oh, My apologies. Your captain is having trouble finding his flight. Du, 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 du. Wie hast du jetzt das Schlag gemacht? Du musst einfach drauf losrennen und ein bisschen hauen und so. Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear. Der hat doch jetzt eine Knarre gehabt, kann ich die nicht auflösen? Ich habe eine. All right, motherfucker. Ah, jetzt habe ich sie, ja. Das ist voll die Guschelknarre, ey. You're gonna need more help than that, Frenchie. Was redet der von Bambi? Das treffe ich da nicht, hey. I am going to cut that disrespectful. Hey, kann man da das Auto nehmen? You want how many of you? Oh, that thing. Ja, die Knarre ist anders schnell, hä? Die ist brutal schnell, ja. Boom. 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 Mir ja, Arsch, Mann. Ist einer vorbeigerannt, Alter? Ja, die habe ich gedacht, für dich vorgelassen. Nur geil. Hey, der Alarm läuft, geht los. Wieso hast du eigentlich können die Kleider wählen, Mann? Ah, angegangen? Johnny, we're about Ist to das ein jump. Latex-Ding an? Keine Ahnung. Right on. I'll see you at Die Schöne und das Zombie-Biest. Blöd, ja. Das wollte ich sehen, wie die sich dort rausrennen. Fallschirm, Mann. Ah, wer hat es da jetzt? Keine Ahnung. Seit so fein ist wieder knapp. Oh, ich bin da wieder geschlagen. Ui, Are you serious? Was geht ab? Ja, ich wirst du treffen. Hä? Oh Mann. Keinen runtergeholt. Ist schön. Schon so. Es ist sehr actionhaltig, hä? Schon geil. Sind die Wichser? Irgendwie kann ich gar nicht gegen runter zielen. Ja, das kommt mir aber auch gerade so. Ah, musst du es drehen, Mann. Will it do much for Mit you? X, ja. Ja, kann sie. Sally! Halli! Oh, ist wie Bell. Hey, und wie viele Autos das da sind, kennst du? Vor allem, ey, ich bin schneller als die Autos ab. Voll geil, oder? Oh, jetzt ausweichen. Oh Mann, ey, wie viel ist denn Flieger drin? Ey? 100 Autos, ey. Voll ins Zeug reingeflogen, Mann. Jetzt hast du mich überholt. Mit was? Mit deinem Flüger. Was mit meinem Flieger? Mit deinem Typ, der runterfliegt. Du bist ja vor mir. Nein, du bist vor mir. Nein. Ich habe dich jetzt gerettet. Nein, ich habe dich jetzt gerettet. Nein, ich habe die anderen gerettet. Ah, ja, ich. So ist jetzt ein Flieger auf dieser Höhe unten. Keine Ahnung, und wieso kommt alles immer nur am gleichen Ort runterzufliegen? Ah, der kommt auf uns zu. Ja, schon. Ah, das mag ich mich erinnern an die Szene, ja. Die ist sehr realistisch. Promise you won't hold this against me later, sweetie. Es kommt immer noch Zeug, obwohl der Flieger schon lange unten dran ist. What a fucking horrible idea. Wow, jetzt? Oh, ja, ich. Ich habe sogar geschafft, mir zu bekommen. No, geil. Schau's an, Mann. Sie bleibt natürlich immer auf gleicher Höhe, oder? Ja, sicher. Voll geil, und der Flieger fliegt einfach weiter, ey, wie wenn nichts gewesen wäre. Ey. Das ist doch legendär, Mann. Vor allem geht sie weiter, wie wenn nichts gewesen wäre. Ja, das auch. Aber gut, das Game ist ja bekannt dafür, dass es ein bisschen übertreibt. Ja, das macht's auch aus. Ja, ist schon so. So, Mann. Hey, wie weit oben sind wir eigentlich rausgekumpelt? Auch, 17 Kilometer. Wow. Grusiger Sieg. You ever play something carnival? Wow. Jesus! Chi. Sus. Chi. Sus. Ja, noch 60 Meter, Mann. Ah, da bist du noch drin, jemand ist da. Ich hab dich schon wieder Ich hab gerettet. die anderen I'm gerettet. here. You're a fucking asshole. True. Vor allem hat die mehr als einen Fallschirm dabei, ist hure geil. Ja, eh. Das habe ich dann auch immer, wenn ich das mache. Ja, Standard. Oder sie haben ja noch gefaltet, während sie durchs Flugzeug Ja, das kann natürlich auch gut sein. Ja. Wieder in den Rucksack hinein. Negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. C4 belongs to the syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing. Yeah. Ja komm, noch ein paar Nummern. Geil. So viel hat der Automat eh nicht dabei. Stimmt. Respekt. Geil. Schandi. Findest du schon im Telefon? Ah ja, da kannst du anrufen, gell? Irgendwie so Ja, kann sein, ja. anpagern. Abpatschern. Frag mich nicht, hey. Ich hab keine Ahnung, was jetzt passiert, Mann. Ich weiß es auch nicht mehr. Es ist zu very lang her. Das ist so. Salut. Du siehst echt aus wie die Niobe, Mann. Oh. Hey, hörst du auf, Mann? That will be a message for all who oppose the syndicate. Hast du das gerne Leute am Boxen, oder? Only death. Don't mourn your friend. You'll be joining him soon. Loren's gonna pay for this. Grab a ride and figure out where we are. Steelport. Kinda like Zieh dir das mal rein, Mann. Father. So you've been here Okay. before? Spring break. This where Field Boss comes from? What the hell is it? You don't want to know. Fine, be like that. So where we going? Look, I was really high the last time I was here. Just drive. They'll come back to me. So geil. I'm here to help. Ai, ai, ai. Kann ich auch, Mann. Oh. Ey, yo! Da ist ein Arschtritt, da ist Mann. direkt sich ins Auto. Ey. Da, Mann! Komm da her, Niobe, ey. Boah, ich grad die Fratzen aufgekratzt. Du willst auch noch ein paar, ey. Kannst auch noch grad haben, ey. Scheisse, Mann. Zeigen, wer der Boss ist, so, ey. Du, was schaust du geschissen, Mann? Kannst auch noch grad haben, ey. Ey, wie machst du die Schläge? Du musst drauf zurennen und dann boxen, Mann. Helfen, Mann. Du hast einen umgekillt. Du hast ihn gekillt. Umgekillt. Was läuft? Ich wollte Auto fahren. Ja, wir müssen, glaub ich, irgendwo herkommen. Hauptsache beide klauen gerade eine Karre. So naked without a gun. Wie fährst Why du? don't you just Ah, look ja, up so. friendly fire on your phone? Come again? It has GPS, right? Und genau beide denken genau den gleichen. So Call geil. Pierce and fill him in. I Bist du texted hinter him, he's mir? bringing a crew. Any ideas how we can wrangle up a couple hundred guns? Nein! Yeah, we need to go to Armory. That's why I count on Nein, you, du hast hon. eine andere You Karre. can't be Ich kann so serious. nur eine Familie We have more wählen. than enough to go around. What's to worry about? Getting shot comes to mind. Bullets. Whatever. I'd Kannst go hinterher through a schauen. moving plane. Also, a shitty idea. Kopf drehen. Way to channel Pierce. It's very natural sounding. Not cool. So, wo müssen You wir been hanging durch? out a lot? Going Zu on dem some Dreieck dort auf der Karte. picking up place Wo ist das settings. so? All right, irgendwo. all right. Siehst du die We'll Karte? pick a fight with Links the unten, Mann. military. That's my girl. Ja, Sie redet die ganze Zeit, Mann. Und Coming keine here for Ahnung. spring break means you gotta know someone here. Schattigkeit. Yeah, I keep up with one of my Ja, aber ich glaube, wir exes. müssen da unten This place durch. big at all? Weil so, Already offered to dort wo disappear du from bist, the kannst du jetzt auf boys. die He kinda andere dodged the Insel. question. I know. Jetzt gehst du ins Wasser, wenn du dort runter gehst. Kann da gar nicht runter. The celebrity Bist du of da runtergekommen, the ey? Third Street Saints Ja, was einfach put to a Mittelstreifen. violent and destructive test in Kommst du bitte runter? Ich komme nicht runter. Local bank were Warte schon. subjected to a mock holdup Ah, by da, this warte jetzt. internationally popular gang. However, excitement was replaced with panic when shots So. rang out Nein. and blood began to decorate the Weißt du was, fick dich, ey. Was machst du? Ein anderes Auto haben, ey, das hure Wähnli, ey, geht gar nicht. Was bist du für eine? Oh Mann. Was denn? Ja, raus, Mann. Geiler Sender, ey. Wo bist du? Auf der Brücke aber, Mann. Kommst du ein bisschen runter? Ja, ich klemme mich da fest. Warte jetzt. Nein. Nein, jetzt klemmt er fest. Steigst du aus, jumpst runter? Ja, da bin ich tot. Nein. Fallschirm öffnen. Geil, ich hab's überlebt. So, warte, komm. Belebe deinen Begleiter. Warte, sie ist gestorben, die andere hat's nicht geschafft. Steig aus! Was liegt dir da am Boden, ey? Ja, sie ist einfach scheiße, Mann. Belebe deinen Begleiter wieder, vor allem belebe, einfach aufgelesen. Yeah, was ist denn das da? Ein Rolls. Was haben wir da? Ein Rolls. Ja, no. Ja, was soll das darstellen? Ja, schon so etwas ähnliches. So. Drrrm, drrrm. So, muss Warte, halt mal da, halt, halt, halt. Jetzt den Kleiderladen. Nein, jetzt wird jetzt nicht geshoppt. Jetzt gehen wir shoppen. Hey, schau dort oben, so eine scheiß Büchse. Hey, yo! Ich hab gesagt, Vollgas! ich hab nicht geshoppt, Mann. Jetzt gehen shoppen. Alles gut, komm mal. Hey, wir machen das Let's Play! Ja, eben. Sind wir Ja, also wir. Haben wir überhaupt Geld? Eis. 1 Dollar habe ich. Ich habe 49. Was? Wieso? Die Hose kostet. Ja, nein. Okay, wir lassen es mit dem Shoppen. Hm? Zuerst nicht verdienen. Hey, der Rolls ist weg. Was weg? Wo ist er? Da? Ah. Ich kann das Büchse umfahren. Geil. Riesen Burnout, Mann. Hey, ich kann die nicht einsteigen. Spent most of the time over So. there, baked out of my mind. Ja, fahr mal dorthin, da gibt's Kohle, Mann. Dann können wir Kleider posten. Du willst schon unbedingt Kleider posten. Hey, du bist so ein Fraueli, ey. Mensch, ich wollte mit dem pinkigen Trainer rumlaufen. Ja, schau, mit was ich rumlaufe, Mann. Ja, das Latexkostüm, ey. You dented my car. Ja, nein, jetzt schafft er das nicht mal über die Klippen runter. Das ist ein Rolls, Mann, kein Typ. Aha. Ja, Oh, auch nicht. Oh. Schau, was ich da gesehen habe, ey. Was hast du gesehen? Hey. Hey, nice. Ja, Super. das ist gut. Ah, ich müsste Ich eigentlich. muss zurückfahren. Mann. Also bitte nicht wundern über unsere Spielweise, so spielen wir das immer. So, So. Perfekt parkiert. eh. Here's the Verstanden. cash I have on me. Eine Waffe gekauft. Jetzt habe ich. Hm? Jetzt habe ich 150. Ich habe 101. Ja. Ich wollte nichts kaufen, Mann. Ist das jetzt Mission gewesen? Begleiter wiederbeleben, das ist doch einfach schon drüber gegangen. Ah, wir müssen etwas kaufen, Mann. Eine Waffenverbesserung. Eine Waffenverbesserung. Ja, aber warte jetzt. Dann haben wir doch die da. Ja, mit welchem Geld sollen wir das machen? Ja, das ist jetzt die andere Frage. Ja. Ah, da. Knarrete, glaube ich. Ja, Knarre. Ja, da Stufe 2. Ja, jetzt ist das Geld wieder weg, Mann. Ja, logisch. Voll scheiße. Das ist jetzt so, wenn ich How habe. far is the armory? Not far. It's on the GPS. So, Voll easy. super Mission gewesen. Anders. Ja, ii. Und noch mal da, Mann. Schau, der hat Neon-Unterbodenbeleuchtung. Neon unter also, Also, anderer Bruder. Steig ein, Mann. Wow. Warte, ich will die Hände rein. Das ballert die Hure Bitch, ey. Was geht ab da? Ah, Bullen. Frauenpower. Steig ein. Okay. Ja. Wo bist du, Mann? Steig ein, steig ein, steig ein. Wo bist du? Ah, da. Der andere ist auch am Übergehen. Okay, kannst fahren. So. Oh, Hey, jetzt voll leislich, weißt du? Oh Mann. Jetzt schön gemütlich am Rumgewiesen. Ah, das ist doch geil. Darf man die Polizei anschießen? Die möchten nicht mal etwas, oder? Ist sie abgeschossen? Wow, du Psycho-Hure-Ding, ey, du kranker Wichser. Sie kommen wirklich Ding. Hure. Ja, jetzt kommen sie, Mann. Jetzt hast du sie an. Ja. Und? Trifft Trifft uns beste Kollegen. Oh. Hey, das wäre ein Stretchli mal gewesen, hey. Und Unterbodenbeleuchtung, ey, was willst du noch mehr? Ja, das ist schon wichtig, ja. Ich hätte lieber eine andere Farbe wählen. Perfect. What's the Nein, plan to findest move it all? Oh, Oh, ein Humvee. Komm, wir nehmen einen Humvee. Okay, Wo ich das raus? fair, but it's a really Ja, good mich, question. ja. Don't worry, Pierce has that covered. Steigst einfach aus, Mann. Ja, die haben mich rausgezogen. No way to fight a lady. Nice one, Bob. Ich habe sie gekillt. Steig ein. Ah. Welches Auto ist jetzt da? Was? Was da drin? Komm, die Jure. Und sie kann nicht. Ah, Mann. Ever heard of a road? Wer schießt eigentlich? Ist das die? Nur Oder? ein Militärmongo They da. don't want to invite us in. Ah, die müssen wir killen, glaub ich. Doesn't help change their mind. Ja, voll. Dann fahr die sicher über den Haufen. Warte schon, warte schon, warte schon. Ah. It's not broken yet. Hallo, irgendwie. Würdest du mal bitte da reinfahren? Ja, zum Glück kann ich nur die Dreckknarre, Mann. Warte. Hey, hey. Da, jetzt du bist dran. Was impressive. So, wo ist er noch? Schau, was ich da Hübsches gesehen habe, Hell Mann. of a way to end a Hast du gunfight. gefunden? Mit Gewehr oben drauf. Find out. Yeah, right. Wait, Kannst du das schießen, wenn du drinnen bist? did you Yep. hear it all? Warum hockt die blöde Kuh nicht rein? Lass mal ein bisschen. Try driving around shit. Suche. Wieso treffe ich die nicht? Ja, weil du nicht Ziele hast. Schau mal. Sieh, wie viele Kugeln ich ihnen gelassen habe, Mann. Willst du bitte die Typen Das abschießen? geht nicht im Wald. Ich schieße Leuchtmunition oder was? This is my town. Schlicht. Das ist geil. Plattfahren! Keep it up. Hey, du hast meinen Fuß reingeschossen. Schuss. Kann man nicht irgendwie Knarren von denen auflösen und so? No, irgendwie schon. Die Pistole ist gerade noch geil irgendwie. Ja, gell? Was hab ich gedacht? So, war's das schon? Sieht so aus. Hm. Here's the weapons cache, and these look like UAV drone controls over here. Did you really say look like UAV drone controls? Okay, is this really the time? Hey, you're the one who said it. Aha. Das. Ey, wisst ihr was, hey? Kannst du sicher mit dem da machen, Mann. Ah, halte deine Stellung. Bist am Aufräumen, Mann. So geht das, Mann. Oh, jetzt haben sie mich rausgekommen. Du grusiger Siech. Steig ein! Ah. Was ist jetzt das, Mann? Hey, Headshots gehen ja anders geil mit der Pistole, Mann. Hey, du mich anfahren! Wow! Oh, fuck! Oh, krass. Stirb, du Schwein! This isn't Okay, going okay. quite as planned. You think? Pierce, where are you? You know me. Hey, Pistole, Mann, egal welche Distanz, ein Kopfschuss, ey, boom, weg. Hure geil. Die fliegen jetzt noch so geil hinter. I love to make an entrance. Aber da ist schon alles ein bisschen übertrieben, hä? Voll geil. Boom!